Breiðablik vann mikilvægan sigur í nýlega slagnum gegn Leikni suður með sjó í gær. Eina mark leiksins kom á 7. mínútu en þar var að verki Jósef Gibbs. Þetta þýtti að Keflavík fór upp úr fallsæti og komið í 9. sæti á meðan Leiknir sogaðist niður í bullandi fall. Blikar lögðu grunnuna sigrinum með því að yfirspila FH-inga í fyrri hálfleik. Kristinn Steindórsson kom Blikum í 1-0 og Jason Daði Svanþórsson tvöfaldaði síðan forystuna á 23. mínútu. Viktor Karl Einarsson kom síðan Blikum í 3-0 rétt fyrir lok fyrri hálfleiks. Í fyrri hálfleik gerðist óhugnalegt atvik þegar Jason Daði Svanþórsson lagðist til jarðar á vellinum og óskað var eftir sjúkrabíl og lækni. Betur fór á en horðist en Jason sagði í samtali við íþróttadeild að hann hefði átt erfitt með andadrátt og mikinn höfuverk. Jason Daði á batavegi. Árni Vilhjálmsson kom Breiðablik í 4-0 með vítaspyrnu í upphafi síðari hálfleiks. FH sá aldrei til sólar og liði virkaði andlaust frá upphafsflauti. Lokatölur 4-0 Breiðablik í Vil. Blikar fara upp í fjórða sæti deildarinnar.